Stori Santes Dwynwen. Dyma Dwynwen. Mae hi'n byw mewn castell. This is Dwynwen. She lives in a castle. Mae Dwynwen yn caru melon. Dwynwen loves melon. Dyma'r brenin. Dat Dwynwen. This is the king, Dwynwen's father. Mae'r brenin eisiau iddi briodi tywysog. The king wants her to marry an important prince. Mae Dwynwen yn drist. Mae hi'n crio a chrio. Dwynwen is sad. She cries and cries. Mae hi'n rhedeg at melon, ond mae melon yn flin gyda Dwynwen. She runs to Melon, but Melon is angry with Dwynwen. Mae Dwynwen yn torri ei chalon ac yn rhedeg i'r goedwig. Mae hi'n gweddio. Dwynwen breaks her heart and runs into the forest. She prays. Mae hi'n disgyn i gysgu ac yn breuddwydio am angel yn cario 2 ddiod. Dwynwen falls asleep and dreams that an angel visits with 2 drinks. Mae'r diod yn rhewi melon. The drink turns melon into ice. Mae'r diod yn rhoi 3 dymuniad i Dwynwen. The drink gives Dwynwen 3 wishes. 1. Mae hi'n dadrewi melon. 2. Mae hi'n gweddio am gariad yng Nghymru. 3. Mae hi eisiau bod yn leian. 1. She thaws the ice around melon. 2. She prays for love in Wales. 3. She wants to be a nun. Mae Dwynwen yn hapus. Dwynwen is happy. Mae Cymru yn dathlu cariad ar Ionawr 25 i gofio am Dwynwen. Wales celebrates love on January 25th to remember Dwynwen. Y diwedd. The end.